kardom. Choro-iklo lapen chero seroi nang, athe nangli ke Karbi, nelitum do-an ta Karbi. Lasi ilitum longle lapen anparta Karbi amen pensi karjap. Apotsi jasemet pet labangso Karbi kachesong me-et mesen pen kechunpon. Ladak itum party song dhorom cheplak plepin pen jasemet pet labangso kachesong ahong thulong kevang do-an apinpo songjapo songjapi, iphi iphu, ipa iphurun, po phurun, klim somar, bong mumar, kadokave do-an aphan sitame nelitum do-an ahin pen akiro abang pajir-iklo. Lapen anparta me pini halabangso Karbi kachesong arni tovar along komat Karbi si kachesong pen atheklong pen rong rup pen lang nangkerondun, kove nangkerondun, sa nangkerun pen chenglok, thesere thekumbong pen chenglok, dak kangchir kalangit kelak atum aphan lang kove sa pirthe nangkethondun Karbi pu pen nangkarjap nuptor kero parpikpiklo. Lapen anparta me pini kachesong aklam along nangkeledun un-e atum jasemet pet kachesong aklam along tovar an nangkeledun, hem methang sai dokok pusi ahem tikup pen, amethang ahem ahong thu pen nangkehang nangsarlangdun Karbi pahai nang pu. Pini Facebook along nangkelangdun, social media along nangtheklongdun pen aning kipung a-Karbi do-an pini labangso Karbi kachesong along nangkarjap apinpo do-an mara kero parpikpiklo. Lasi kevangjilang arni komantusi kachesongji ma, kopi angdengsi kachesongji ma, labangso Karbi kapahaidetji aphan kosonsi ame patheji ma, kosonsi ame pakarji ma arnisi kecheng chotlang apot halaso abang puthot nanglitum do-an aphan pachini pon-ikpo. Lasi kadokave do-an aphan Karbi kachesong along me-et mesen pen pachun pen karjap nangkacheto lapen labangso Karbi ase angtong pathe rapet armung halaso do-an apinpo dak aphrangsi nelitum ahin pen choro-iklo lapen choro seroi nang, kardom atum nangli.